Di debatana sumurung sian saluhut naroha. Ima mangaramoti hati-hati dohot pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Selamat baru madihita saluhuna. Mau lihat mak isok kapenwaeng Bapak ya teh amang perdita Eliezer Siregar dohot inang. Untuk Bapak Jupang, selamat tobar mangnadah do inang. Jadi ang perdita Siregaron ya do rapat emang di Sumbaksel. Mulai hati mak di perjupanganon. Saya mamang do inang ate. Hamak kadongan saha porsyaon berita nauli di minggu tasadarion di minggu na perjulu di bagas tahun baruon hujahama dihita sian pesalmen 147 ayat 12 sahat tu ayat 20 ayat 12 sahat tu ayat 20. Puji ma Jehovah ali Jerusalem, puji ma dibata ali Sion. Ai ibana patuguaka racangni pargubangamu, ibana mamasu-masu aka anakmu di parsitonga ami, ibana mabahen marhademahon parbalohamu, di pamahap dohot eme namarmiak, ibana manongos baga-bagana tutanoon, macai doras marlujung hatanai, ibana namangalehon abolas songon ibulu ni biru-biru, disabur hodo nabur songon sirabun. Ibana maninggakon abolasna martanggo-tanggo, tungisema manahan jongjong maradopon ngalina. Ibana manongos hatana gabe malala akai, dipaborhat anginna mabaor ma akka aek. Ibana mamaritahon hatana tu si Jakob akka patikna dohot uhumna tu Israel. Dangdung dibahen songoni yang go tu banangise bangso parbegu jala dang diboto nasida akka uhumna. Haleluya ima sahakna. Hamu kadongan saha porsyaon molo dingot hamu takas di pesta Natal Bodarina turpuk dihita ayat sada saha tu ayat 10 sada dan waeng di bonataonon diuduti mamuse di sian ayat 12 saha tu ayat 20 sada neng idauta di bagasan turpukon hapuasan ni sudi jolma, hapuasan ni sudi natinopani dibata, totu borhat masian panadaun nibana, dihuaso ni dibata, panadaun nibana, disudi nabinahen ni dibata, napinatongon ni dibata, di tonga-tonga ni nguluna, sada hataridan ni hapuasani ima marhiti-hiti paredeon. Di dua sadia sada denggaddo eddehonoton debatata. Ya. Satu hal yang baik dari begitu banyak yang baik dalam bentuk pujian kita adalah dengan bernyanyi. Jadi para Yesus maju kapare deot tamangin dah baik kapare deon secara pribadi, baik pare deon ni akapaduan suara. Ya, doh sudia kapare dionnya ka seksi nadong di tonga-tonga ni huriatau. Ya. Jadi molotoho doi sitong jalati kos doi hapuasan ni panadaon ni hita di pabahenan di bata di tonga-tonga ni ngoluta totu kita akan sangat menikmati kata demi kata, bait demi bait, bahkan semua uraian-uraian dalam lagu itu.
Ya. Jidang hapuasan ni holan pakilalan ni satu kini ate. Ya. Apalagi molo hapuasan ni holan 20 halak. Ya. Abuya te molo hapuasan ni holan di bajol madoi batotu dang apala buju pak kita di si pamujion natakas. Amanginang ini adalah testimoni daripada Daud. Ya. Bagaimana dia merasakan sesuatu yang luar biasa, apa yang Tuhan sudah lakukan, bahkan sian sude pada daun dimanai pasangak madebata ido tema di minggu tasadarion. Ya, megahkan Tuhan, dia katakan. Tentu memang di awal tahun ini panadaun nihita tentu ikon lam tapaturema. Ya, lam takasma ido tapa bahenanna di pardalanan ningoluta. Dada holan ya pabahenan na sipata-sipata. Ya, artinya molosongon na tabu pakilalata sepertinya situasi mendukung dan lain sebagainya, bahkan ketika kita merasakan kehidupan ini sepertinya berpihak kepada kita, nah kemudian saat itu kita mampu untuk memuji Tuhan. Tapi ketika kita merasakan bahkan kemudian kita mengatakan sepertinya hidup ini tidak berpihak kepada saya, kemudian mungkin pemujian kita nabuidu ngali bahkan lamarna hurang, jalamarna hurang. Idua samang hamuak kenang lumubi hita hakabipi dang bui hita sirang siap paredeon. Bahkan sada sian piga-piga nama Tuhan di liturgi kita adalah paredeon. Ya. Idua sa singer sedang bui marmiam-miam. Aka pemusik dang bui marmiam-miam. Aka parede pedang bui marmiam-miam. Ala Tuhan ido alamat ni sudi aka paredeota. Dak soal tabui hate. Buhama sa tabu begion nya kapar minggu daw. Buhama asa sahat edei tuban wagicang. Molo dinggan jala uli jala puasi sian panadaun nihita ditiki tapatu begehon akka edei. Tukpe memang macegudang nuaing akka ede nasomar mumus. Akka ede sa sitonga naso pala mangurupi. Jala memang danga dong domu nang gua pala saotik tu hapor siaon. Memang ikon sian panadaw natakasdo. Alamar hitina songoni totu memang dang marlomo-lomo behalak di tonga-tonga ningoluna. Hapuasan ni sasahalak manada pabahenan di debata di tonga-tonga ningoluna totu dang sanga behalak jala dang lao berohani halak laho marlomo-lomo di tonga-tonga ningoluna. Bahkan mabuan sasahalakido asalam tadauna hame metonna di sudi hagalionna bahkan doh sudi keterbatasan na adong di bana. Memang macai sulit do halak manada hame metonna, macai maul lo halak manada hagalionna. Di persaorannya kahalak na maul manada hagalionna memang macai maul lo tarpature. Macai maul idu asa memang asa sahat tu panadaun nasongoni memang tadaun ni jol maima hame metonna. Amanginang dohotaka orang-orang muda taida maju di bagasan ayaton bentuk-bentuk pemulihani dang sian jol maju pak kita. Patugu akaracang memegahkan palang pintu. Ini soal keamanan. Soal kepastian keamanan. Jala hola debatado natuk ate. Patugu akaracang ni pangubangammu. Ayat 10 tulu. Jadi kirilu linggawau rata-rata jabu mar teralis doh pitu pe mar teralis itabba muse doh tak kapalang pitu. Mase kosong ini kutuaka tetangga. Memang rawat do lu linggau Sumatera Selatan on. Ala gudang bisonaka nahurangina. Bah ido tena. Ai memang atong amang ate lu bobi dihamuakan itu ai ihuta kan
marpalang dua kapitu. Torbulus dua dongi balasi sebenarnya ikonna 10 halak nama mangocari kan asebui buka. Dan apalo songo perkucian waing be. Ido saya masuk 2 hari panako 7 berinas ni perdita jala Blitar kan. Ala memang basong 5 perkucian na kan. Aseta ide jote sahak tu si. Ibana mamasu-masu akka anakmu di parsito ngami. Ini soal keamanan, soal kepastian. Debatado mangalehon anak dohot buru. Bahkan pasu-pasu dada holani sahak tu arta sinadongan. Alai nobal gasian sudi naking nahuguari naking taring utu anak boru arta sinadongan nobal ga sahat tu si ngadi ida si David parsaurammu dohot debata pature ibana mabahen marhademahon parbalohammu di pamahap dohot eme namarmia udu niak kajolma na paturehon parsauran na dohot debata totu mardapok ma ima ayat 14 dohot ayat akan namangihuti. Manongos baga-bagana tutanoon macai doras merlujok katanai. Ya, macai doras. Bahkan di lehot debata dirina amanginang asa tadauta dungibui hita pajupang dohot ibana. Di luas debata asa tadauta ibana imanang tapes tahuni. Jala bui jupangan. Rap hita dohot ibana. Di lehon ibana tiki tu hita asabui pakyota dohot denggan. Bahkan di luas hita menikmati tiki. Detik demi detik. Bahkan sian sada tahun. Tu tahun ne baru. Waktu tidak akan pernah berubah 24 jam di bagasan sadari. Olo manang dangolo hita, lomoro hatta manang solomoro hatta sadok 24 jam di bagasan sadari. Radi manang soradi hita, mangaradi manang so mangaradi hita, ikomar dalam 24 jam di bagasan sadari. Dihalak nalosok macai lilingkui. Ale dihalak nasai mangaradi macai satokidui. Ala di debana soal kesempatan. Soal investasi, soal harta itu waktu. Dak songon di debajolma na diuji pahobarhon time is money. Alani molo dihalak nama dok time is money, totu idaun nama sudei songon odeng dang disi. Ale imana di debana time itu adalah kairos, kesempatan. Buasaran pakyotai jala buasai kon tapa sobu masal puan akka ari molo memang kesempatan itu waktu menikmati waktu bahkan di lehon naking marhademahon parbalohan ini kesejahteraan pada setiap daerah di waktunya idua sa padurilang madok tanyakon hutami tanyakon luati asa mabuan kesejahteraan ni Tuho, ya. Di lehon hatana, macai doras naking tay di ayati. Dang habatun ni manangise, alani doras ni hatai. Bahkan lausido, ya, laos marhite songonido, tadaun ni jolmai debata di bagasan pabahenanda. Amanginang, dohot dihita saluhuna, memang dada sa guru dihita laho manada pabahenan di debata di tonga-tonga ni ngoluta. Ya. Tuksoboy do jolmai manada debata saha tuna songo dia alai marhite napatadahol diri na do debata tu jolma ido asa tadau ni jolma debata. Na debata do patadahol diri na tu jolma alani memang marhite na songo dia jolmai manada debata. Marhite panopona na mga lehon sudi huasona habuyonna alai sauti gopei nabui tartakupita sauti gopei nabui dapotita sian songonigodang nabui pabuahon
hai seon ni debata di tonga-tonga ninggoluta. Itu masih sedikit. Huasona, pabahenanna, padonganyonna, sauti gope sasi tonga molotuk pemacai dungi dohonot tama. Amak katai debata tuaun ne mana. Pahato pudo ya mang dotta moinangate. Pahato pudo. Sauti gope. Bohape pengalamata pardalanan ninggoluta na taoni dohot pardalan ninggoluta na tatanyakko di bagasa taonon dohot sudia kapada dotai sai marna hurang gope idua sa seta parukil hodo bohadua salam takas pana daun nihita di bagasan ibana iduna king sada sian bentuk ni pana dauni totu marhiti-hiti kapare deoma. Di sada Korin 10 tulu di surat ni si Paulus na parjulu idok ibana dia sia 10 sangat terbatas. Jauh sian keberadaan di debata. Jauh sekali. Bahkan ketika kita memasuki satu kelompok-kelompok penelahan Alkitab, sermon-sermon, ya, nagumudong kupehita isi do tahe debata. Ya, ketika kita berbincang-bincang berdiskusi taring tu hai seon ni debata, na dominan apa? Bahasa, pikiran, parbinotuan, itu apa nagubudang, dominan. Masih sekedar pengetahuan isi Alkitab. Belum sampai kepada bohado makkanguluhon. Ahado sasitongan yang dohono ni turpukon, tuau dohok tuhita. Itu asa gumudang akka diskusi-diskusi ya, bolo somanat kita gabe patujuluhun akka parbinotuanna di tonga-tonga ni akka diskusi. Ini tidak boleh. Ale buhadu asa taruliau. Asa dapotanau marhiti-hiti persekutuani. Asa jupakku disi. Itu asa memang selalu kita merasa kita butuh waktu saya marnahurang kopetiki. Ya. Ayolah do rohatta manginang dohotaka pemuda ya. Ketika kita dengar-dengaran dengan firman Tuhan secara pribadi, baik ya seperti gereja saat ini, kemudian buharo tahen waeng turpukon, molo makkatai man waeng turpukot tuau gabe bohama, lumobi di bonani taunon gitu. Ya nggak ada masalah dengan resolusi atau apapun itu untuk tahun ini. Pencapaian, target, gak ada masalah. Semua kita bebas dengan resolusi yang kita mau tekadkan dalam hati kita. Tapi apa yang mengawali kita untuk memantapkan resolusi itu? Kan di situ. Apakah kita tetap akan memiliki waktu yang berkualitas? Bukan sekedar, bukan sekedar. Tapi soal kualitas. Sopi do parbinotuan terbatas manada habal gaun ni debata jol maipe sadar do di keterbatasan ni di ketidakmampuan ni jol malaho manada hahomion ni debata manabui do hono ni jol mai amin Tuhan saya saut malomo ni roham di ketidakmampuan ni jolma kemudian masuk maibana tu kehidupan penyerahan diri secara utuh saguru di homa Tuhan ngolukku di bagasat taunon. Tu koma Tuhan maculuaniau di pardalan ni ngolukku di bagasat taunon. Ido dohonon ni halak nama nadda huaso ni debata di tonga-tonga ni ngoluna. Dak sayulubi pajuluhun na binotona. Pajuluhun huasona. Aling agumudang imanukku tu Tuhani. Buhado Tuhan. Asa margugo di bagasat Tuhanon. Taunon. Pasangap debata. Amang inang dohok dihita saluhukna. Alani memang akan nama nadda debata daudu isian na paburnang-burnang dirina. Dalam sosialisasi kita, kebersamaan kita, taingot ma moladong na taboto, saotik gope sian nagumudang na binoto ni dongan. Molodok penuang na taboto, taingot ma budo gumudang na binoto ni dongan. Alani unang, adong na paburnang-burnang dirina. Molotuk pe hohom dongan ni taingot ma gudang guna binotoni.
Jadi molo hohom dongan sai marsuara hita sotung lauro hatta setabi si ototo dongani. Nabui doi sabar, nabui doi mangotapi, nabui doi parbahul-bahul nabulun, ala danguli bana gabi asing perdalan ni parsaorani. Taingot ma adorang sosahak dope berita nauli tuhalak batak hate. Ya do hujahasa ada buku ngatibu dihanguluhon halak batak hata batak hate. Patun hanguluan tuis hamagoan. Tangapa binoto manang sari-hari tubuh hatau di hata matak alai ngatubuh hataon adorang sosahak dope mara berita nauli tu tano batak. Jala mulut tapa hobbar sai songon da saudok do tuha kristenon taringok tu patun hanguluan tuis hamaguan. Roma di porbadia tungulu ni halak batak naong manada berita nauli dungi songgok matod di porbadia di parbue homma ima parbue ni todi adong dame adong labas ni roha adong halabohon adong habengeton adang sarupai dohot patun hanguluan tuis hamaguan. Si pasidingo do hatu ison tukpe memang adong do gabe bakkoi ala porsia hitau sudah datung adong halak hola tubuh tortois ale seiring dohot satu hal dan dua hal bahkan hatu ison sasi tongah sianido halang guson neang niroha tabba masautik nai gicang niroha. Tarbahenom ma manada di bata, tarbereng nyom ma pabahenan ni di bata di tonga-tonga ni ngoluna, tidak mungkin buasa ala ngasai ngoluna di baheni mana di julu. Mampu mon gabe jol mana benget dohok na sabar, tidak mungkin. Ala hatu isod do. Ala ni ya taonon tu dia hita mangalaka manang di dia pe naikon miak kita. Ya, huta naik taingani, taingot mamanginang, dohot sudi hita, tadaut tama dirita, taida mapabahenan di bata, di tonga-tonga ningoluta, di tonga-tonga ningoluta sudi, pabua naung tatadda di bata, totu dang ikon, sai ikon saguru di hita, ya. Dia ma lomoni rohani di bata. Dia ma na di halomohod di bata, jala ikonido na saya tahala puti, saya marna hurang go panadauni, amanginang. Saya marna hurang, so tu ngadong na mengklaim naung takas panadaun ni mana di bata. Saya marna hurang ko. Mula tajah di jakubu syarek 10 siate. Ingot tamuma akadong aku nahina holongan ganuk jolma gir-girma ibana mananginangi bakolma ibana makkatai. Bakolma tarimas. Jadi mula par si Salomo do di poda Raja Salomo akana murah-murah terimas akana oto deh. Jadi molo murah-murah hita muruk, molo somuruk dongani sotong tayetong dame biar itu hita teh. Bodo muruki. Aliat tarmarhamarang gido akka par muruk-muruk do hauton idok Raja Salomo. Dangaw madohi. Panadaon natakas di bagasan hatan di mata. Gir-girin nate. Jadi luar biasa lo warna tahun nate sehat mah kita suri. Amanginang nate. Ya rura dakwo to manang nahai bigi hamuka bar ale manang na berita mardunga puda peo nate. Jadi hamain namar pesawat na tua-tua. Sian Medan tu Jakarta. Neng manopo tanakna. Jadi bayi Medan kesibukannya maton madarat nama Raja ada tadi, Raja Hata, Raja Parhata. Jadi mar pesawat tiba na Roma kru ni pesawat ni patorang masude taringok tu safety keamanan. Ipa bigi-bigi maton. Hola sai pramugarion madok sidohonon na
Iberi mana sudi 70 tu pudi. Elak sorong madak ni jol mos seda ngasugun di gajang hatorangan ni tuani dang adong mangalusin di mana kan? Torjongcong imana ido imana. Jadi ido dihita ni mana? Sada siloppa gadong 2 siloppa pudi. Tungau pe madokon sai sude mah hita dapotan ulin ni mana? Hohom sudi. Mate adong mana mekkelon. Adong mana meila halak batak marete. Adong mana longang lugam-lugam kan? Ada kewi gimana songoni. Naning dohonok ku manginang ate. Borak do molo sai gir-gir. Aho nate nama katayon. Ai ditikina do. Dia tung makatai hita dinaso tikina. Ala gir-giri mana mangapu kan? Song Raja Parhata sudi apu mana? Dihamu sude ne mana? Tapulu ni si bagading mak di dulu ni pangiringan. Horas hamu namar hamaranggi. Ala huberek kami hamu masih paululuan ne mana? Dihuria pe. Ikut terjaga doi. Edang adong no tabu molo makkatai di tikina. Ale tuksu tabu do molo makkatai di naso tikina. Dalam semua itu luar biasa do halak Batak ya meramu persekutuan ina julu habe dak saat lebih barita nauli dak kuboto te molo lau halak di tur Natal tur tahun baru lau mana tu sada inganan nasuhi dungi di pahohoi mana mana boleh dapok ni mana itu penting huria pe ikon lau do rohan tu si. Saya mau katakan kepada seksi perempuan, seksi ama, seksi napo sebuluk lansia, molo lam longgar taunon, lau hau merdelani. Anggo pada tuluhan isa taunon. Retreat. Masuk ke perenungan. Ale unang mula siya retreat, ribut ala hurang anggaran. Ay luar biasa itu. Lau hita tunganan nasuhi masuk dalam perenungan. Masuk kepada ayat itu kemudian mencoba memahami ayat itu. Ini yang hilang sekarang. Soal meditasi, ya, soal mengambil waktu secara pribadi. Mabek kita lalap. Kebisingan kota Bandung ini. Haulion di kota Bandung ini dengan semua yang dibawanya. Bahkan kita sangat menikmati itu. Seakan-akan itulah segala-galanya. HP salpudo. Salpudo. Songopar salpuni tahun 2020 ada. Dengan semua persoalannya. Gak tahu kita bagaimana 2022 ini. Ya kita hanya berserah. Mudah-mudahan semakin ada kelonggaran. Tapi tolong dong jangan bikin pandemi ini sebagai alasan. Kan begitu. Masuk so marminggu hamang. Ada ngiluas dana kia mang ala pandemi ini mana. Hape pajupang mak diadat. Apa ini? Dang buit tong isong. Ai sesongon na ipargudungan man waeng covid ate. Dang adongi di istana kana rupani. Unang be ate. Taingot ma pabahenan ni debata. Halak nama nada pabahenan ni debata tadaw nido sude nang ditikki habok ni roha, nang ditikki sonang, nang ditikki sude. Dia akan melihat cara kerja Tuhan itu berbeda dengan apa yang dia pahami. Ketidakmampuan kita memahami itu kemudian kita sampai kepada kesimpulan bagas nayat tong hamuraon perbinoton di bata dak kasigatan di mana tidak terselami dalam bahasa Indonesia. Siapa kita yang bisa menyelami? Tidak ada. Tapi kenapa Tuhan itu cukup baik? Kita yang tahu. Ini akan memberangkatkan kita dalam tahun ini. Bahkan ketika kita tidak melihat bahwa berkat Tuhan itu bukan sekedar materi, bukan sekedar odeng atau yang lain. Tapi kita akan melihat itu dengan jujur. Ya. Soal kepastian pendidikan, kesehatan, komunikasi. Hiado lawa rohamuna manginang, molo robu rumuna mabah kopi tujuh lumuna dungi doko kau mau lihat Manang nai doko kamu memang ngaulon nain. Dah. Ini anak kakosteran, akasak paman. Elak kamu do tips na. Di bona ni taonon. Itu dah. Dang idon di mana holan pabahenan ni debatai sian sudi rupiah. Tapi dia akan melihat dari semua
suasana hati. Ini harus. Unak songon tua-tua teh. Martang yang memang dohok pahopuna buru kan. Mulia hati Tuhan, ngaibu nani taunok kami. Hutangnya koma, haidang mulia tong geleng ngai sudi kan. Bapak ni si Angel, boruku si Rosita ini mana. Anakku bapak ni si Burhan ini mana kan. Nah martang yang ngoni mana dohok pahopuda boru. Dangi guari bapak na. Roma pahopunon. Opung, dangi tanya ko bapakku. Apa hoho mesi dak ya bapak mengirim hepengin na. Ayo punon tong mata hepeng odo. Tong gimana tong sude di salpuni tahunon holam merhite hepeng. Jadi tanya ko di mana na. Sapi goro pung di mana. Sayu nang marung nasongoni ate. Sayu nang marung nasongoni. Akan tua pe. Molo sorope ka anak dohok parumeni boru dot helai di ujung ni tahunon. Tamak lumi ma. Unak tortapar lea-lea te. Ay memang dak kasih parumainon. Sai itu podo anak kia asa unang lau tu asa unang rotu una. Unang bete unang. Ada satu hal yang harus kita pahami bersama. Molo sorope yang manginang tongoson ni di bagasat tonne baruon tanyakko di mana. Apa dohonok kudu tuaka keluarga muda sadarion. Molo adong ko diho kirim tu makmu. Parumain kirim tu si matuang. Boru kirim tu bapakmu tu si matuang. Apa sulitnya untuk berbagi sukacita? Anek tahu homol purtibion, hape salah pudon. Holan rosa hit, habis sudah pasuda. Tu dia mai, bonomu tu torong tanoi, tak bisa. Ngadong mangaturi sudi. Jala akan asongoni do mampu mamereng nabi nahen di debata di tonga-tonga ni guluna. Daudu isian holso, daudu isian parungutung-uton, dungi gejang ma umur ni, poso ma bohini terus. Edang lomo rohamuna molo poso terus buhi, asa dia umurna tua, ono 17 satongan na. HP buhina, 47 satongan. Luar biasa kan? Hai molo pola da bahasa dia umur mito ni okan. 20 walu padita. HP buhina nga saya ropak pelima, ai sangat boros ya ni umma. Jangan, hati. Lumo di tahun 2022. Nah, mulai dok pimpinan tahun kesehatian batoi mak. Hita mak manakupon ate taring untuk kesehatian non. Tapi hiba-hiba menon di bagasa tahun non. Selamat tahun baru. Tuhan masuk hita. Ipargugu itu hatta mahita lahu mangalakka di tahun baruon. Tuhan beserta kita. Amin. Martanya kita. Mulia tema Tuhan di bagasa tikion diasi dohot holong ni roham natok tong marmudu ngulu nami. Saya merendahurang ko Tuhan pada daun nami di huasom di bagasan gulu nami. Alasai hupajulu hami do akka pikiran nami do hot haision nami. Lupa hami Tuhan. Sa guru yuhoro hape sa luhut na gulu nami. Alani molo dilehok ko Tuhan tikion. Marahitin aku salpuho kami sada taon. Nunga di pataroho hami Tuhan tu tahun ne baruon. Macai gudang akka resolusi nami. Gudang na huhirip kami Tuhan. Pribadi bahkan keluarga. Bahkan huria. Alani urupi hami. Asa sahat kami Tuhan saluhuk na tunahin alo mohoko. Pasu-pasu ruas ni huriam Tuhan molotuk pemeraga maka nabi nulus ni ruas mudoh taka parhaladum di bagasat tahun na salpu. Alai pamonang mahamia samar gugu hami di bagasat tahun na baru Tuhan. Ruas mudoh surya kapar haladumi. Jalo matangyak panggiruan nami di bagasan goar ni anak Yesus Kristus martangyak kami tuho. Amin. Mari dehita.